Bore da a chroeso i'r Oedfa, mae'n ddal gallu bod yma. A gai ddymuno'n dda i'r rhai sydd wedi ac yn dioddef. A mae'n dda cael y gweinidog. Mae mis Awst yn fis o weiliau. Dwi'n yn siŵr beth i chi wneud. Croeso yma iddi. A does dim llawer yn digwydd y mis Awst yn os na ddim coenonia heddi. Gobeithio fydd fwy yn digwydd, wel mae fwy yn digwydd y mis Medi a fe fydd un mis nesaf. Dydd Sul nesaf. Ond un peth sydd yn digwydd, mae yna barbecue yr ofalaeth nos Wener yr 9fed o Fedi yn clwb criced y Fel. Mae'r gweinidog wedi gofyn os rawn ni wybod iddo fe, ond mae yna darn o bapur i'r rhai ohono ni sydd yma bore yma i osod yn henwau os dyn ni'n golygu uno yn y barbecue. A dwi'n siŵr y rhai sydd yn rhannu'r gwasanaeth a Zoom, byddwch chi rhywfodd na'i gilydd yn rhoi gwybod i'r gweinidog. Yn nodyn trist, bu farw Ann Randall, un o'n aelodau ni, a'i hangladd dydd Mawrth nesaf yn Llangrollo. Dydd Mawrth, y trydydd yr hugain o fis Awst am 11 yn Llangrollo. Ac nawr fe wnair y casgliad. Byddai'n gychwyn bore yma gyda emyn heddwch. Ac emyn heddwch gan y parchedig Iwan Wyn Griffith sydd yma. Ti wyddos darglwydd am y rhai na cherddant ffordd dy gariad di, na ffordd maddeuant am bob bai yn heiddiant Aberth Calfari, o gwrando ni dros fyd y cledd, na fy'n rhoi glis di dywysog hedd. Ti wyddos darglwydd fod dy fyd yn hoff o ryfig grym a thrais, a'i fod yn fyddar oll i gyd i ber ac enion mwy dy lais. O gwrando ni dros fyd y cledd, na fy'n rhoi clis di dywysog hedd. Ti wyddos darglwydd am y boen a chosir gan ryfeloedd trist, ac am yr i'r addfwyn oen a phawb sy'n caru Iesu Grist. O gwrando ni dros fyd y cledd, na fy'n rhoi clis i dywysog hedd. Ti wyddos darglwydd am ein cri, am weld tangnefedd ym mhob blad, a holl dernasoedd byd i ti yn plygu glin a rhoi mawrhad. O gwrando ni dros fyd y cledd, na fy'n rhoi clis i dywysog hedd. Gadwch i ni droi at yn emyn gyntaf, sef emyn rhif 380. 380. Clod i enw Iesu, plygwn iddo nawr, brenin y gogoniant yw ein hanthem fawr, yw gyhoeddi'n arglwydd, codwn lawen lef, cyn bod byd yn ac amser gair ein diw oedd ef. A mi ganwn nhw bennill gyntaf, yr ail a'r bennill olaf. 380. Gadarn, ser yr wy bren fri,
Ar y cwmwl gwyn, dychwel mewn gogonion, gyda iengil syn. O'r deyrnas oedd deiar yn y hyn. Rhywun ar ogonion yn le. Daw'r darlleniad bore yma o llythyr at yr Hebreaid, y 12fed bennod ac adnodau 19 i 20. Oherwydd, nid ydych chi wedi dod at ddim y gellir i gyffwrdd, at dan sydd yn llosgi, at gaddig a thywyllwch a thymestl, at floedd utgorn a llef yn rhoi gorchymyn nes i'r rhai a'i clywodd ymbil ar ei llefaru beidio am na allan doedd efo gorchymyn. Os bydd y nifal hyd yn oed yn cyffwrdd ar mynydd rhaid ei lybyddiol. A chan mor ofnadwy oedd yr lygfa, dwedodd Moses y mae arnaf arswyd a chryndod. Ond at fynydd Seion yr ydych chi wedi dod, ac i ddinas y Duw byw, y Jerusalem nefod, ac at ffyrddionau o angylion mewn cymanfa, a chynulleidfa ar rhai cyntafenedig sydd ei henwa'n ysgrifenedig yn y nefoedd. Ac at Dduw, barnwr pawb, ac at ysbrydoedd y rhai cyfiawn sydd wedi ei perffeithio. Ac at Iesu, cyfryngwr y cyfamod newydd, ac at waed y taenelli, sydd yn llefaru'n fwy grymus na gwaed Abel. Gwyliwch beidio gwrthod yr hwn sydd yn llefaru, oherwydd os na ddihangodd y rhai a wrthododd yr hwn oedd yn rybuddio'r ddeiar. Mwy o lawer ni bydd dianc i ni os byddwn yn troi oddi wrth yn hwn sy'n ein rybuddio o'r nefoedd. Siglodd i lais y ddeiar y pryd hwnnw, ond y nawr y mae wedi addo. Unwaith eto, yr oedd am ysgwyd nid yn unig y ddeiar, ond y nefoedd hefyd. Ond y mae'r geiriau unwaith eto yn dynodi bod y pethau a siglir, fel pethau wedi eu creu i gael i symud, mwyn i'r pethau na siglir aros. Felly, gan ein bod yn derbyn teyrnas fi sigl, gadewch i ni fod yn ddiolchgar, a thrwy hynny wasanaethu Duw wrth i fodd, a pharch ac ofn diwiol, oherwydd tân ynysu yw ein Duw ni. Diolch am y darlleniad yna ar yn cyfer ni bore yma. Ydych chi'n ei barhau yn yn haddoliad drwy ganu am y rhif 106, 106, pan doro'r wawr dros ail y mynydd llwm, pan eiro'r haul las erwau llawr y cwm, pan byncia'r adar gan yn gynnar gor, bu ganaf una fawl i'r arglwydd i o'r. Am y rhif 106. O'r wawr o sail y mynydd llwm, pan eiro'r las erwau llawr y cwm, pan byncia'r gan yn gynnar gor, mi ganaf unau fawl i'r arglwydd.
Gadewch chi ni droi at yr arglwydd mewn gweddi. O Dduw ein tad nefol a sanctaidd, rydw ti mor fawr, mor gryf a mor nerthol, does neb sydd y tu hwnt i ti. Mae diolch ar ein gwefysa ni arglwydd yn diolch bod ni wedi gallu ymgynnull gyda'n gilydd yn dy dyd di. Yn diolch yn bod ni'n cael troi at yr emynau i ganu ein can o foliant i ti. Yn troi at dy air di i fyfyrio ar dair. I'n bwydo ni. Yn troi at weddi i wrando arnat. Mae cymaint y gallwn ni ddiolch i ti amdano arglwydd. Yn diolch am y gymdeithas yma gyda'n gilydd. Yn diolch am bod ni'n gallu addoli'n rhydd ac yn rhwydd lle mae cymaint ar draws y byd methu'n gwneud hynny. Ond mae'r diolch pennaf arglwydd am brynedigaeth y byd hwn drwy unig fab Iesu Grist, am foddio'n gras ac am obaith gogoniant. Da ni'n dod i staddoli di gyda parch a rhyfeddod, i ddatgan dyfoliant a chynnig ein gwrogaeth i ti. Holl a hiog wyt ti, arglwydd, yn gweld popeth, yn fythol bresennol, yn llunio patrwm hanes ar y waith yn deglwys ac yng nghlwm wrth ein bywydau ni. Ac rwyt ti'n llawn daioni, yn llawn cariad, yn drigarog wrthyn ni. Rwyt ti'n ymestyn allan yn yn hangen ni. Yn maddau ni ein beia ac yn adfer ni i dy bresenoldeb di. Rydyn ni'n cyflwyno arglwydd. Pawb bydd dofal di, ac yn meddwl am y rhai bydda'n dymuno cael bod yn bresennol gyda ni y bore yma, ond y methu. Hynny oherwydd gwyledd. Rhai sydd adra ar eu hilwydydd eu hunan, rhai mewn cartrefi nyrsio ac eraill mewn ysbytai. Ac yn gofyn i ti lapio nhw'n gynnes yn dy gariad di y bore yma arglwydd. Gad iddyn nhw deimlo dy bresenoldeb di. Gad iddyn nhw bod hefyd i bod nhw'n rhan o'r gymdeithas yma da ni'n ei rhannu gyda'n gilydd y bore yma. Da ni'n gweddio drost yr eglwys yma ym Pen-y-bont, dros yr ofalaeth ac yng Nghymru hefyd. Cyn gweddio arglwydd y byddu di yn ynerthu ni, mynd allan i sôn am dy gariad di, i fod yn bobl sydd yn hybu heddwch, oherwydd mae tywysog tangnefedd wyt ti. Gad i ni fod yn lampau doleini. Mewn byd sydd yn aml yn dywyll, gyda bygythiadau rhyfel yn dal yn pwyso'n drwm.
gyda costa byw yn gwasgu ar y rhai mwyaf bregus yn ein cymdeithas ni. Am y cynnydd sydd mewn banciau bwyd yn arwydd o'n methiant ni. Felly arglwydd, ydyn ni'n gofyn i ti, i'n erthu ni, i'n harfogi ni, i fynd allan ac i wasanaethu yn denw di. I ddod â gobaith lle mae anobaith, i ddod â goleini lle mae tywyllwch, i ddod â heddwch lle mae rhyfel. Ac mi nawn ni hynny law yn llaw a ti arglwydd. Am yr un a'n dysgodd ni drwy i weithredoedd da a drwy i ddysgeidiaeth. Am ychydig eiliadau rwan arglwydd, da ni yn amdywelu i gyflwyno'n gweddiau personol i ti. O ddiwyn tad cliw mi'n gweddi ni felly. Gan am bod ni'n gofyn hyn oll yn enw ac yn heiddiant yn harglwydd Iesu Grist, a'n dysgodd i weddio i ddweud gyda'n gilydd. Ein tad, o'r hwn yr wyt yn y nefoedd, sancteiddiau'r denw, deled y deyrnas, mele'r dewellus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dyro i ni heddiw ein bara benyddio, a maddau ni ein dyledion, fel y maddeuwn ni nau ein dyledwyr, ac nac arwain ni brofedigaeth, gwared ni rhag y drwg, yn ei sydd o'r tiwr deyrnas, a gogoniaeth. No Iesu. Gydwch chi ni barhau yn yn haddoliad drwy ganu emir rhif 719. 719. O Iesu, ni addewais dy ddilyn drwy fy oes. Bydd di yn fythol agos, waredwr mawr y groes. Nid ofnaf sŵn y frwydr, os byddi di gerllaw, os byddi di'n arweinydd, ni chlwydraf yma a thraw. Emir rhif 719. Ddilyn drwy fy oes, bydd di yn fythol agos, mae'r egl mawr y groes. Mi yn sŵn y frwydr, os byddi di gerllaw, byddi di'n arweinydd, i chlwydraf yma thraw. Nôrid y gymdeithas, mor agos ydi'r byd, a'i demtisiynau cyfrwys, yn ceisio denu mryd. Gynnes sydd yn agos, o'n cilch a ffal ymro, yn merw'r frwydr hon. O glywed sŵn dy heiriau, ac enion clir dy lais, i chlaw hog storm fy nwydau, a murmur hunan gais. Gedim arwain, o geidwa fenau dring, i'r un am haro
Beth os o'n i'n deitha chi bore yma bod fi'n mynd i ddringo 2 fynydd gwahanol. Dwi'n mynd i ddringo'r Wyddfa ag Everest. Be dwi angen i ddringo yr Wyddfa? Sgidia cerdded, map efallai, dŵr, hwnna'n brin bellach. Torch efallai rhag o'n bod ti ddim yn dywyll. Taswn i'n dweud bod fi'n mynd i ddringo'r Everest. Ydy ond y pethau yn iawn? Neu dwi eisiau ychwanegu at yr rhestr? So dwi'n mynd i fyny yn flip-flops. Mae eisiau tank oxygen yna chi. Mae eisiau thermals, ydych? Tent. Bwyd. Hyfforddiant. Insurance. Chi'n eisiau insurance i fynd i fyny'r Wyddfa nag oes? Falla, dwi'n gwybod. Dwi'n fyny pa mor dda da chi'n dringo am hynny. Byddaf yn darlleniad ni y bore yma o'r Hebreaid a dyna sy'n y llithiadur ar gyfer heddiw. Ac ar un ystyr mae'n gallu ymddangos yn darlleniad heriol. Mae yna gryn dipyn o hanes a hanes y genedl ynddo fo sydd yn mynd yn ôl i fynydd Sinai. Mae yna fynyddoedd sydd yn wahanol i'w gilydd yn does. Fatha ni'n sôn am yr Wyddfa a pam o'n i'n sôn am yr Everest. A mae'r daith o ddringo pob mynydd yn wahanol. Oes yna rhain chi sydd yn dringo mynyddoedd? Ni wedi bod. O, dyna ni, Marcos Gredig yn dringo mynyddoedd. Pan dyn ni'n troi at yn testyn ni ac ystyried hanes y 2 fynydd gwahanol sef mynydd Sinai ac mynydd Seion. Mae'n bwysig cofio yn bennaf oll at pwy oedd Paul yn ysgrifennu. Pwy oedd y gwrandawyr gwreiddiol neu'r darllenwyr gwreiddiol. A mae Paul yn ysgrifennu yn ôl atyn nhw yn y ganrif gyntaf. Da chi'n gwybod, da chi'n gweld mae cynnwys Cristnogion Iddewig sydd yma. Hynny ydy Iddewon sydd wedi dod i gredu yng Rhys sydd bellach yn Gristnogion. Lle mae gan nhw'r hanes yna, hanes tefn o Iddewiaeth yn rhan ohonyn nhw, yn rhan o'i hunaniaeth nhw. Ond ers hynny, ers iddyn nhw ddod i gredu yng Rhys, maen nhw hefyd wedi talu pris trwm am fod yn Gristnogion. Da ni'n gwybod yn ôl yn ysglythyr ni bod Gristnogion yn cael eu herlyd oherwydd eu ffydd nhw. Ac doedd hynny ddim mor wahanol chwaith i'r hyn o Paul yn ysgrifennu atyn nhw yn yr Hebreaid. Doedd eu cymdogion Iddewig nhw yn gwneud dim anhw, oedden nhw'n eu herbyn nhw, ac doedd yr awdurdodau Rhufeinig ddim fawr gwell chwaith. Doedd gan nhw ddim fawr i ddeud wrth y Cristnogion chwaith. Ac felly, mae Paul yn ysgrifennu at Gristnogion sydd yn awchu falle mynd yn ôl i fel oedd hi. At yr hen gyfamod ynde, cyfamod mynydd Sinai. Mae'r temptasiynau yna i ddod yn ôl i fel ag yr oedd hi'n hytrach ynde, na y cyfamod newydd a Christ. Oherwydd fod o'n gwneud bywyd yn haws o bosib ynde. Dwi wedi cychwyn ers cryn dipyn o amser bellach, mynd i'r gym. Sa chi'n mynd deud, sa chi'n mynd gweld hynny. Ond dwi'n aelod, reit? Mae o'n joc gan y teulu bod fi yn mynd am goffi hefo gym yn ytrach na mynd i'r gym, reit? Ond, ie, dach chi'n gwybod, dwi'n i Slimming World, dach chi'n gwybod hynny fyd. Ond mae gennym fi ryw target weight mewn golwg. Mae rhywun yn gosod y gôl yna i gyrraedd tuag ato fo. Dwi'n eitha pell o'r chi. Ond mae rhywun yn anelu ato fo ynde. Ac
Mae'n mynd i'r gym yn flaenedig, ddim yn hoff iawn o fynd i'r gym. Weithiau mae sticio at ddiet hefyd, yr un peth bob diwrnod yn gallu bod yn her. Pan wedi pan na ryw Victoria sponge cake o mlaen i de. Mae'r temptasiwn yn ormod yn dydy, jyst i rithro nôl i fel oedd pethau. Gan anghofio y daith dwi wedi bod arni hyd yn hyn, ond mae rhaid cadw mewn golwg y gôl yna i le dwi am fynd ynde. Y gôl yna mae rhaid i fi wthio ymlaen mae yna heriau. Ac dyna fel oedd i efo'r eglwys gynnar y fan hyn hefyd, gyda'r Cristnogion, efo'r Hebreaid y fan hyn. Y gôl oedd bywyd strogwyddol ynde. Paradwys, bywyd yn ei holl gyflawnder. Ond wrth gwrs, yr heriau a'r bygythiadau yr oedden nhw yn ei gwynebu hefyd. Y ddau fynydd felly, mynydd Sinai. Ac ar y sgrin yn fan hyn, mae yna sawl peth sy'n disgrifio mynydd Sinai. Mae o'n fynydd daearol, tywyllwch, ofn, hawdd ei hysgwyd, a Moses a'r hen gyfamod. Mae rhaid i fynd yn ôl i Exodus i wybod am y mynydd yma. A dwi'n darllen ychydig adnodau o Exodus 19 i chi. 2 ddiwrnod wedyn, yn y bore, roedd yna fell a thyrannau a daeth cwmwl trwchus i lawr ar y mynydd. Ac roedd sŵn nodyn hir yn cael ei seinio ar y corn hwrdd. Roedd y bobl i gyd yn crynu mewn ofn. A dyma Moses yn arwain y bobl allan o'r gwersyll i gyfarfod â Duw. A dyma nhw'n sefyll wrth droed y mynydd. Roedd mwg yn gorchuddio mynydd Sinai, am fod yr arglwydd wedi dod i lawr arno mewn tân. Roedd y mwg yn codi ohono, fel mwg o ffwrnais fawr, ac roedd y mynydd yn crynu drwyddo. Roedd sŵn y corn hwrdd yn uwch ac yn uwch drwy'r adag. Roedd Moses yn siarad a llais Duw yn ei atab yn glir. Os gwni sy'n deimlad fysa wedi bod wrth droed y mynydd yn fanna. Mae'n swnio fel ryw losg fynydd mewn ffordd yn dydy. Dwi'n siŵr a yn ôl yr hanes, mi da ni'n gael gwybod i fod o yn brofiad brawychus. Fod o'n brofiad doedd y genedl ddim yn dymuno felly. Mae o'n ddarn sydd mewn gwirionedd yn deud wrthyn ni fod o'n anodd yn y cyfnod yna o fewn yr hen gyfamod i bobl ymgyrraedd â Duw, i gael perthynas gyda Duw. Ac yn sôn am sancteiddrwydd Duw hefyd fel yr haul o bosib. Meddylwch am yr haul, pwy sy'n hoffi'r haul yma? Ddim ar ôl yr wythnosau da ni wedi gael, ie? Mae'r haul yn hardd, yn dydi? Mae'n hanfodol i'n bywydau ni ac i'r blaned. Mae'n rhoi gola, gwres, bach ormod o wres weithiau, a cymaint o fanteision hanfodol i'w gael hefyd. Ond ar yr un pryd hefyd, os da chi'n edrych yn uniongyrchol i'r haul, da chi'n dyddall yn dydach. Neu os da chi'n mynd yn rhy agos i'r haul, byddwch chi yn llosgi. Ydy mae'r haul yn dda ac yn hanfodol, ond mae e hefyd yn gallu bod yn beryglus. A dyna fel oedd hi yn yr Exodus cyntaf fan hyn, oedd hi yn anodd i bobl fynd yn agos at Duw. Mae Paul yn adrodd yr olygfa hon o Fynydd Sinai, oherwydd mae o'n gwneud pwynt syml. O dan yr hen gyfamod, nid oedd yn hawdd ac roedd yn beryglus iawn i bobl nesau at Duw. Ac felly dyna'n union roedd y tân y mwg a'r gola yn ei symboleiddio ar y mynydd. Bydd yn anodd i bobl nesau at Duw. Os ydyn ni'n dod at Dduw ar yn pen yn hunan, mae o fel ceisio cerdded mynydd Sinai.
Ac eto, dyma beth oedd yr Iddewon yn y ganrif cyntaf yn trio ni wneud. Roedden nhw eisiau fynd yn ôl i'r hen system, yr hen gyfamod, a trio cyrraedd Duw trwy gweithredoedd da. Oedd Paul yn sôn am ffordd arall, am fynydd arall, sef mynydd Seion. Mae Eseia yn deitha ni mai mynydd Seion yw lle mae Duw yn preswylio, dyma'r lleoliad lle y mae'n frenin ar y cwbl. Ac yn yr Hen Testament, roedd dinas Jerusalem wedi leoli ar fynydd Seion. A tua 1000 o flynyddoedd cyn Cris, fe wnaeth brenin Dafydd, Jerusalem yn brif ddinas iddo fo. Ac o hyn allan uniaethwyd dinas Jerusalem a mynydd Seion. A mae Paul yn uniaethu mynydd Seion, nid yn unig a Jerusalem, ond ar Jerusalem newydd hefyd, yr un sydd i ddod. Lle da ni'n cael gwybod amdano fo yn datguddiad. A gyda llaw rhyw hysbys, os ni ar y radio, mi rydyn ni yn cychwyn astudiaeth Feiblaidd ar y datguddiad. On request, nes i ofyn i'r astudiaeth Feiblaidd be maen nhw isio i astudio, a nath nhw'n dweud bod nhw isio mynd i'r datguddiad. Mae gen i fi sawl llyfr ar y datguddiad yn y amser yn y bryd. Peil o'n nhw. Ond yn fanna da ni'n cael sôn am y Jerusalem newydd ynddo. Be sy'n nodweddu'r mynydd felly? Mae o'n fynydd nefol, mae yna obaith yma, mae yna llawenydd, dydy o ddim yn ysgwyd, a Iesu a'r cyfamod newydd. Pan safai y bobl wrth waelod mynydd Sinai, roedd angan cyfryngwr arall arnyn nhw. Oedd angan pontio nhw a Duw. A'r unig berson sy'n gallu gwneud hynny ydy Iesu Grist ei hun ynddo. Iesu Grist ydy'r cyfryngwr, y cyfamod newydd, fo ydy'r un sy'n gallu'n pontio ni gyda Duw. Da ni'n gallu fod yn ngwydd sanctaidd Duw oherwydd ei fod o wedi tywallt ei waed. Oherwydd ei fod o wedi mynd i'r groes yn ein lle ni, yr maddeuant yn pechoda ni. Nid oedd yr hen gyfamod, sef cyfamod Sinai, yn gweithio. A nid bai Duw oedd hyn, ond bai pobl. Ond daeth Iesu ag agor cyfamod newydd. Fuddod i holl rwym wedigaetha cyfamod. A chymerodd holl felltithion y cyfamod arno ei hun ar y croes. Felly, yn ôl nodiadau Barnes fan hyn, mae'n dweud, rhaid cofio, mae'r un Duw ydy'n Duw ni a Duw yr Hen Testament. Ond ei gael syneb tuag at bechod a drygioni, mae bellach yn oleuni Crist, yn cynnig ffordd gras a chariad i'n huno ni o'r newydd, i'n codi o ffyrdd drygioni, a chanfod gobaith bywiol drwy Grist. Felly, nid ydy derbyn Iesu Grist yn waredwr yn gwneud hi'n iawn i fyw fel ag ymuno ni, ond yn hytrach yn cynnig gobaith, y gallwn drwy abarth ganfod gras a ffyrdd y byd i adnabod cymod Duw a'i gariad. O'n i'n darllen llyfr gan Rhys Nicholas, sef llyfr ieuenctid oedd o. Ac o'na stori yna fo, o'n i'n hoff iawn ohono fo. A dwi am rannu'r stori yna efo chi. Felly mae yna lun i gyd fynd efo fo. Lle bod rhaid i chi'n cofio y stori yma. Ond fe ddwedodd y stori am 3 berson oedd yn cerdded ar hyd ffordd. Ac roedd yna wal enfawr ar yr ochr chwith iddyn nhw wrth iddyn nhw gerdded. Ac fe ddeithon nhw at ystol felly. Ac fe ddwedodd, nath y 3 aros yn un fan a deud, wel, beth sy'n tu ôl i'r wal yna?
So pawb eisiau gwybod, fysa? Sut tu ôl i'r wal yna? Ac felly nath y person gyntaf dweud, wel, mi ai fyny'r ystol ac edrych i weld beth sy'n draw i'r wal. Felly, mi nath y person gyntaf nath o ddringo'r wal, fe welodd o o'i flaen, baradwys cyn bellad ar gorwel. Roedd popeth yr oeddwn i weld yn wyrdd, yn berffaith, yn llawn bywyd. A fe eith o drost y wal, gan adael y ddau ar ôl yr ochr arall. A'r ddau yn dal i edrych yn dweud, wel, da ni dal ddim yn gwybod beth sydd tu draw i'r wal. Felly nath yr ail berson dweud, wel, ai fyny i weld ta, beth sydd tu draw i'r wal. Ac ar ôl cyrraedd y top, dyma fo'n gweld paradwys. Dyma fo'n gweld gwyrddni, bywyd, cyn bellad ar gorwel. Ac mi aeth o drosodd hefyd i'r ochr arall. Gan adael y dyn bach, oedd dal yng ngwylod yr ystol ar ôl. Ond oedd hwn dal eisiau gwybod be oedd tu draw i'r wal. Felly aeth ei fyny a gweld paradwys. Cyn bellad ar gorwel, gweld gwyrddni, yn gweld bywyd. A fe eith o nôl yn lawr. Nath o nôl lawr yr ystol ac fe gariodd ymlaen i hun ar y daith. A mi ddwedodd o, ar ôl gweld beth dwi wedi weld, alla i ddim fynd dros y wal heb ddeud wrth bobl amdano fo. Hynny ydy, mae hynny'n wir amdano ni fel Cristnogion hefyd. Dyna'n cenhadaeth ni de. I ddweud am gariad Crist, i ddweud am ei heddwch o, i ddweud am ei obaith o. I ddweud bod na fywyd i'w gael trwy Crist. Fel yn bod ni hefyd yn gallu arwain pobl wrth droed fyny'r Seion. Dyma'r orffan gyda emyn Edmund Rhys. Chi'n gwybod am Edmund Rhys? A dyma fel mae'n mynd o Seion fryn y daeth Duw naf. Hon sydd berffeithiaf ddinas. Mewn tegwch a goleuni mawr a llewyrch gwawr o'i gwmpas. O cesglwch ataf i fy saint, yr rhai drwy'r iddyfraint brydferth, a wnaethant amod am y fi, a rhwymo hi drwy aberth. Dy oglyd dod ar ddiw yn drwm, a thal yr offrwm pennaf, can i fawl ef, a dod ar led, dadduned i'r goruchaf. Arwain i enw. Amen. Gadwch i ni droi at yn hemyn olaf, sef emyn chi 871. 871. Dyrod y gariad i'n clymu, dy gariad fyddwn i'n plith. Dyrod y gariad i Gymru, bendithion gwasgar fel glith. Dis gyn i ddeall o'r newydd holl ystyr cariad at frawd. Dyrod y gariad i'n clymu, dy gariad di. 871. Dyrod y gariad i'n clymu, y gariad fyddwn i'n plith. Gariad i'n clymu, disgyn i ddeall o'r newydd, o'r llystyr cariad at frawd. Dyrod y gariad i'n clymu, dy gariad di. Mewn byd o newyn a Christwch, disgyn i gynnu'r un modd. Mawr yw dy gariad i atom, disgyn i garu'r un modd. Disgyn i ddeall o'r newydd, o'r llystyr cariad at frawd.
dy gariad i. Paid o leini llwch a thrais, mae'n gyhoeddwyr dy obaith. Blwydd dy lais disgi, a llor newydd o llys i'r cariad at frawd. Gawn ni ddeud y gras i'n gilydd, os gwelwch yna. Gras ein harglwyr Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glan, a fyddo gyda ni oll. Amen.